3 snin, 3 snin ur kem-walaɣ ara. 3 snin deg wasmi d-ffɣeɣ. Cedhaɣ ṣṣut-im. Cedhaɣ ad waliɣ udem-im ar tama-w. Ẓriɣ ara amek ara d-ssineɣ iḥulfan-iw. Ur m-nniɣ ara aṭas ḥemmleɣ-kem. Maca, d kemm i d tudert-iw. Mi ɛyiɣ ttxemmimeɣ fell-am. Mi ḥezneɣ ttxemmimeɣ fell-am. Mi rebḥeɣ i kemmi. Tefkiḍ-iyi-d kullec, mebla ma tessutreḍ deg-i kra. Tikwal qqareɣ-as, d acu i ilaqen? D acu i ilaq ad xedmeɣ akken ad kem-sferḥeɣ? A yemma, a yemma, a tin ḥemmleɣ, a tin ḥemmleɣ aṭas mačči d kra. Xas ahat ur m-qqareɣ ara yal ass, mi ḥṣu-kem-id d akken ad kem-ḥemmleɣ. A yemma, a tin ḥemmleɣ, ad iyi-tessurfeḍ, jerḥeɣ-kem. Xemmemeɣ ahat ɣef tudert-iw, akken ad beddleɣ ddunit-iw. Ǧǧiɣ-kem iman-im, tqubleḍ lehmum iman-im. Ad rreɣ tajmilt akk i tyemmatin tiqbayliyin. Aql-aneɣ dagi s warraw-im. Ur ken-nettu ara, ur kent-nettu ara. Aql-aneɣ dagi akken ad nbeddel tudert-nneɣ. Mačči s lebɣi-nneɣ i d-nusa. Nusa-d akken ahat ad d-tefrari fell-aneɣ tafat. Nessaram ad kent-nessefreḥ. Nessaram ad kent-nessefreḥ, ad tferḥemt yis-neɣ. Ad yesseɣzef Rebbi di leɛmer-nkent a tiyemmatin a tiqbayliyin. Ad yecfu Rebbi tidak ihelken. Ad yerḥem Rebbi tid yemmuten.